Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management.
Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolano Worldwide. For the final countdown, the show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Na-miss tabi nindo ako. Na-miss po nindo ako. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya din Albay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning! Magandang umaga, Ma'am Andrea Di Guzman. Ma'am Helen, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, back on air na po ang sa indong lingkod.
Digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Miyerkules na Wednesday. Pets sa Disyembre taon 2025. Sabayan po ninyo sa inyong lingkod sarong oras kita. Pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Rama. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, disang happy birthday. Birthday pa. Siyempre, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Unin ang gandaan dahil nindo paglingawan, Ma'am Rica and Ma'am Kasim Luz. Unin ang tugon ko, pag day tabi, imbitado, day magduman. Day magduman, pag day ka man tabi, imbitado. Saro pantogon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi, kibig maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Parehas ko. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangman. Tasyama sana po nagkaramkan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kan samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Balik po kita sa ere. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Ngunyan pong Wednesday, December 10, 2025. Siyempre sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan, palusukan tulos kita ki kuryente. Ay may napahit tayo didigdiadi sa kinabang. Sa pangaran po yan ni GM Maestro nila doon, yaon dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot ni Maugmang Pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray siya na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa inyong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kinit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po, tabing ini. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Tayo ay mangaksian ng
Di paano kay ni tabi Sir Henry Capino. Ma'am Rica, good morning. Imbitado ako tabi idol at yan may karaunan. Sige, basta imbitado, din problema. Imbitado ka, okay ah. Pag dahi ka imbitado, dahi ka magdumanta, makasupog baga. Yan kung may supog ka pa. Yo, dahi ka man imbitado, magduman ka. Miyerkules na po! Ay, thank you Lord. Salamat Lord, maski puro paano medyo kaya na. Oy, ilang tulog na lang, ilang araw na lang, Pasko na, Sincha ko. 15 days na sana, no? Kinsingal daw na sana, mapasko na pala. Ano lamang ang plano tabi sa Pasko? Bata si Sherline niya on permi, igwapang LPE na naman. Dahil na nagsasawa ni si LPA, si Sherline, si ITCC. Bata, mapasko na. Ano tabi ang plano sa Pasko? Kumusta tabi sa mga inaanak nyo? Si Ninong Ninang, kumusta? Ano tabi Ninang? Igwa pa lamang kinatada para sa mga inaanak nyo. Sabi baga 20 pesos na, okay na yan. 20 pesos na, fight na. Grabe sa mga nangyari kan nakaaging aldaw di. O digi sa may Iriata, dyan sa may parting Bakakay, may magag-ina na pinagbabadil. Ako, dahil po sa iwal sa daga. Pare-riwal ka mo kan daga, bako manindo yan. Tamang kitag sa diri kan daga talaga. Sa diri ang kang gobyerno. Oh. Munakuan pakibidya di. Pero mga tugang sususpek na dakop na kang mga otoridad. Pambabadil, aso nang badil ki mag-ina dyan sa Bakakay na dakop na sususpek. Kan sa tuyang PNP. Uni pa, nangyari man duman sa Kamsur, so magtugang man, ginadan man. Ang suspek so kalibin man sana, pero nakuha naman so suspek, wala naman kibuhay sa dagat. Naiko po. So 14 anyos na lalaki minor de edad dyan sa Santo Domingo, mga tugang, na inanod kang kasagsagan kang makusog na baha. Mga nakaaging aldaw, matindi baga sa mga pag-uran. Nangunguad ay ni Kinyug, tuman sa salog, inaanod. Nakuha pa sa nakasuudma. Kasudma ba yun? Kasudma, nakuha, na-recover, wala ng buhay sa dagat. Maria, mga pangyari na di. Makamuro mundo ta mapasko araw kanyan mga pangyayari. Yo, at least mga pailaw-ilaw kan sa tuyang mga local government unit nagpairilaw naman. Yo, at least may mapasyaran lamang kita maski day kitang imo. Makapakodak-kudak lamang kita dyan sa mga pailaw kan sa tuyang mga LGU. Ay bali nga day ki makaon, ang importante may basog nga ang mata. Magayon lamang ang pagiling-hiling. Matindi dakol kitang inagihan ngunya na taon 2025. Yo. Kumusta tabi Ma'am Joy Cargullo, good morning. Igitabi 21 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning. Kung tatabi mo na linya kang Pag-asa, ha?
Aramon tapunan magiging kamugta ka naman kan sa tuyang panahon, takaliwat ka na ang mga Christmas party. Mag-ingat-ingat sa mga pagkaon. Sus Maria, narog ko. Ma'am Joy, rimate. Makaidap-hidap. Sige tabi, nasa linya ng Pag-asa. Good morning tabi, Pag-asa, please come in. Pag-asa, good morning. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Kasalukuyan ay patuloy na nagpapaulan ang shear line sa silangang bahagi ng Central Luzon. At inaasahan po natin na sa mga susunod na oras ay magdudulot din ito ng mga pagulan sa ilang bahagi pa ng Hilagang Luzon. At yung amihan o Northeast Monsoon, nagdudulot din ng mga maulap na papawirin at mga pagulan, maging ng malamig na panahon lalong-lalo na sa gabi at madaling araw sa malaking bahagi ng Hilagang Luzon. Habang sa natitirang bahagi ng bansa, mga localized thunderstorms naman ang pwedeng magdulot ng mga pag-ulan. Sa kasalukuyan ay wala po tayong LPA na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. At least in the next 2 days, wala po tayong inaasahan. Gayunpaman, patuloy po tayong magantabay sa updates ng Pag-asa sakali po magkaroon ng significant changes. So para nga po sa pagtayo ng ating panahon, magiging maulan ang papawirin sa halos maghapong ito dito sa Cagayan Province, Isabela, maging dito po sa Quirino at Aurora dahil pa rin po sa epekto ng shear line. O ito po yung salubungan ng hangin na nanggagaling sa northeast o hilagang silangan at hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Samantala, dito naman sa Cordillera Administrative Region, maging sa Nueva Vizcaya at maging sa Batanes. So inaasahan natin ang maulap na papawirin na may mga pag-ulan dahil pa rin po sa epekto ng amihan na Northeast Monsoon. Sa Ilocos Region naman ay mga isolated na mahihinang mga pag-ulan naman ang pwedeng maranasan dahil din ho sa amihan. Dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at pwede pa rin ho at mataas ang chance ng mga localized na mga pag-ulan. Ibig sabihin ng localized na mga pag-ulan, ito po yung mga pag-ulan na kumbaga panandalian, hindi inaasahang malawakan at hindi inaasahang halos maghapon o magtatagal. So, saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag na lang hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan dahil asahan natin ang mga pamisa-misang pagbuhos pa rin ho anytime of the day. Sa Metro Manila, ang ating temperatura pwedeng umabot hanggang sa 31 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, ang ating temperature range 22 to 27 degrees Celsius. Sa Lawag ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio naman ay 16 to 23 degrees Celsius. Habang sa Legazpi ay 24 to 32 degrees Celsius. Malamig din ho sa Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Samantala sa Visayas at Mindanao ay inaasahan din natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Kung magkaroon man ho ng mga pagulan ay mga dulot po ito ng mga localized thunderstorms. So asahan pa rin natin yung mga posibilidad ho ng pagbuhos ng ulan anytime of the day due to localized thunderstorms. Sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura, 26 to 32 sa Iloilo, 25 to 32 rin ho sa Cebu City. Sa Cagayan de Oro ay 24 to 31 degrees Celsius, sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius, sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa City ay 25 to 32 degrees Celsius at sa Kalayaan ay 25 to 32 degrees Celsius. Wala po tayong gale warning ngayon na nakataas sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ang magiging kondisyon sa malaking bahagi ng ating karagatan. Pero dito nga po sa northern portion o sa northern Luzon ay inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan. Kaya pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan dyan, lalong-lalo na ho yung mga ating mandaragat na gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin for today is 6:10 in the morning at mamaya nga po ay lulubog ang araw sa ganap na alas 5:27 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo
Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mabingaw ka sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Tapos Salamat tabi pag-asa. O yan po tabi mga tugang share line and amihan. Magdadara po nin mga pag-uran-uran. Yung manlalay tabi Sir Edwin Sistina, Madam Maria Elena Yamamoto, Madam Eileen. Medyo okay na kidit. Ma'am Gina Malaginyo, good morning. So, ingat man po giraray kita sa tuyang mga pagluluwas, perming magdarasan na kipanangga sa oran tarog na talaga kaya. Ayaw. Talagang iyon na iyan, malipot na talaga. Lipot-lipot ng panahon. Permi na sa ng pasiguro perming magdara kipayong, tarog kan minabigla sa ng uran. Kailan po yan kang share line asin amihan digi sa may area ta. Bicol region. Iringat po. Alas 7:28. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan ta na muna ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsan ayan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners along National Road. Yan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kararaya sa na yan kang bagong Jollibee dyan po sa Rawis, Legazpi City. Kataning mismo kang Jollibee. So mga naka-board dyan sa MBY, pag makaraon, maalakaw sa napasiring sa Jollibee, ayos na. MBY Dormitory, your home away from home. Madam Maylin, salamat tabi. Ingat po, Permi. Siring man mga tugang ang programang idara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Rener Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela kang Malinaw Albay, kasabay taman ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Bako po sa waiting. Dakop kamo kang puli. Yan po mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Yan. Sige, alas 7:30 na. Dahil po magharali mabalik po ang programa makalipas lang po ini. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Kaibang ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9
9219 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik po kita mga tugang sa programa alas 7:32 na sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Madali yun sa na yan makuha ha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaso mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang oras na yan, dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Rener Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Diyan ang Capos Bilo Lotto Outlet sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Merry Christmas po! Balik tabian sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ganyan po ngal daw kita nin Miyerkules. Petsa Gis na tabi Sir Pedrito Perez. Kang Disyembre taon 2025. 15 days na lang. Pasko na. Pasko na. Singchako. Sundo po kita alas 8 mga tugang, kaya ano pa pighalata, doro-diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi, Merry Christmas tabi sa imo Sir Pedrito Perez, asin sa pamilya mo tabi. Kay Sir Edwin, maray na aga tabi sa sagam mga parantabay niya to. Pasensya na po kababalik ta lang po sa ere. Medyo man daw ito pinabakasyon muna kita ki nagkapirang programa puon kang Lunes. Tama ba? Lunes ba yon? Tama, Lunes, pitsa 8. Duwang aldaw man sa napalan. Lunes, Martes man sa na. Pero pun pa kan Sabado kita. So pag bakasyon ta, pinabakasyon talaga kita. Iyo. Dahil kita pinaluwas sarong si Redwin Sistina. Bata mapasko na baga. 15 dias na sana. Mapasko na. May mga nag-aarapod sa kuya. Ngaya, na ngaya so pamaskong handog mo, so every year mong pigigibo sa programa mo. Ko alat ko na, dahil mong kung kaya ko. Okay, di sabi ko, iling-ilingon tata, madepende yan sa satuyang mga sponsor, kung may mag-sponsor, kung may mag-share kan sa indang blessings, di idagos tagiraray. Sabi kang mga barkada ko ay taon-taon mo bagay ang pigigibo, once a year man sana, sumabaro-baro sa nangaya, okay na ngaya iyan. So, sige ako, lugod mangapudan kita sa satuyang mga barkada. So, igwaki ma-share man lamang kan sa indang diit na blessings. Although, ako, mga parariyas taman yan, mga pobre. Mga tikapuman kita sa buhay. Ang importante ngaya, so, makashare ka man lamang ngaya, makashare man lamang kita kanditang blessings duman sa mas kay puhan na tabangan ta. Kita tios man pero pagkini mas may tios pa sa tuya. Kaya matuktok girare ako po sa indong mga puso na makisuporta po kamo duman sa pamaskong handog
kan programang ini. Gibuntayan sa December 24. Igwa pa man kita kiperangal daw di. Pwede pa siguro. So kaya nun sa natabi Chanor Campos, good morning. Saka kay Chued na Campos, yan si Chued tapos si Chanor. Dahil man yan masayuma, permi yan masuporta. Ang target ko lang tabi, arog kay ni, arog sa nakandati, ang importante hun baga sa mga tios na pamilya, may papa, may pagkaon, may bugas. Ang importante hun ngunyan, bugas. Yung bugas, kay puhan yan, bugas. Yun ang at least may maisubong lamang sa Pasko, may paguruharampangan lamang sa mga tios na pamilya. Bugas, pwedeng may dilata, pwedeng may noodles, tay wala mang kisabaw-sabaw man lamang. Ang noodles baga pag may mainit kang tubig, rimati na. Sabayan tapakidit na suro sardinas o may kape, ayos na yan. Para to suntay yan, suma baro-baro ta sa natabi ha, sumakayanan ta sana. Okay na yan, ipapanaw ta po yan sa December 24, ano? Kaya mag-chat na sana sa kuya, so gusto man mag-share kan sa indang dit na blessings, duman sa satuyang mga tugang na mas tios pa sa tuya. Iyo tabi, taon-taon taman nini, at least once a year man lamang na makapanauman kita nin diit na blessings, ano? Makashare kan diit na blessings, di itaw taman duman sa mga tugang ta. Sir Rolando Camata, good morning. Mauranon po digdi sa QC, o pa-shoutout databi dyan sa pa-shoutout databi from QC. Grabe, ano? Mauranon pala dyan. Iyo share line sa kaamihan tabi ang magpapaoran sa satuya. Sir Javier, good morning tabi. Sa inyo mga paraan tabay mo, rayaon sa mga paraan tabay ta. Ako kaya bako ako showy sa mga araw kayan sa mga dahil ko aram mo may kasabihan baga na pag nagtatabang ka ngaya, pag nagtatabang ngayon sa imong totoong kamot, dapat ngayon wala mong kamot dahil na nakaaram. Bako kaya kita so araw kang ibabaga dyan na biyo pigkukurudak pa dahil na ako kaya. Ang importante na ipapaabot ayan. Ang idadagdag tangon yan ta saro sa mga narealisar ko tabi Chanor Campos sa mga PWD. Importantihon pala talagang dapat matabangan sa mga PWD. Tadi pisilon pala maghiro-hiro pag ngaya kulang ka kibitis, kulang ka kikamot. Taday ka naman makakapagtrabaho, day ka na kay ano. Sus Maria, grabe pala ang pigga sa sakripisyo kaya na di. So mga PWD yan, ang sarap pa sa mga targeta na tatawan ta kay itong pamaskong handog ta, no? Sa petsa 24 pa man yan, pero dapat ma-prepare ta na yan mga petsa 20 hanggang petsa 21. Tanganing pag petsa 24, sige na sana kitang libot, ipapanaw ta na sana duman sa mga tugang niya itong mas tios pa sa tuya. Pag aranon ta naman, pag tripuntipunon ta, arugan sa ron taon, si Sir Edwin, yaon permi yan si Sir Edwin Sistina. O di, mangmagayon ta, so pag tinripon mo so mandirit-diit, minadakul man. May naitao man kita, at least may napaog malaman kitang mga pamilya. Ngunyan na taon 2025, sa paagi po kaining programang inita sa kuya ano man dahil man ako nakul nga ni sa kuya nagpaparharagad ako man niya ako nanghagad man ako man niya ako tios man bagay ako para riyas kita tios o paano tayan. Importante sa tuya buruhay muda may maitao man lamang kita sa satuyang kapwa. Ngunyan tabing Pasko tabi Sir Javier. Si Sir Javier maski arog sa nangkayan pero mapadaraman iya. Sige makichat na sana tabi sa kuya
Baka lamang tabi bago magpetsa 20, petsa 20, petsa 20 maayos ta na yan. Iyo tabi. Sige tabi, salamat po sa mga ma-sponsor sa mga matarabang satuya sa satuyang gigibuho na pamaskong handog kang programa tabing ini. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Grabe sa mga nangyari ka na kaaging aldawadi. Bata sinabayan pa kita kang si Wilma. Si Wilma, si Sherline, si Amihan, na halos mga tugang magbaha-baha. Kadaklan sa tuya, halos binaraha kita Pero ngunyan tabi Chanor, ang magayon ta dyan sa Banwaan kang malinaw. Bako sa medyo nangangalas na ako ngunyan tabi Chanor, kang inot baga kang municipal treasurer ka pa tabi kito Chanor. Pag nag-uuran-uran na dyan sa Malinaw, dyan sa sentro kag Malinaw, lubog na yan sa baha. And pig-abot ang munisipyo ka ito kang baha. Ngunya nagkapira ng mga makukusog na mga bagyo, mga pag-uuran. Limitado na sana ang baha. Dahil na nga ni, abot sana sa, nagbaha man pero pabuko-buko sana. Nadaimi na sobra baga kang ang tubig. Nangangalas na ako ngunyan, taya ko, medyo dahil natiglalaog so sentro baga, kag inot ngani, bako ngani bagyo. Ordinaryong aldaw, nagparauran sa buminha dyan sa sentro kang Malinaw. Anong taon ito so buminha dyan na kapiestahan mismo kang Malinaw? Umunyan hilinga po nindo. Maski kang nakaaging mga bagyo, sabi ko nga ni kay manay alis baga dyan sa balsa, yako, pag nahiling ko ng pigbibidyo niya na susalog kang balsa na medyo dakula ng tubig, tigsasabihan ko na si Manay Alice, magbakwit ka na dyan. Tadelikado na. Pero hiling nga po nindungon yan, medyo, bako man sa nahiling ko yako, dati-dati kaya, dyan sa sentro, tay ka na dyan, baha na dyan. Yung inot bagatabi Chanor na nababaha. Bako, apwera kan sa mga barangay man talaga dyan sa may parting Libod, so pasiring dyan sa may parting Tanawan, talagang hibaba iyan ibaba dyan ang tinampo ang mag-inibong ka yan tabi, puros iyan umahan, puros makabasan. Kaya pag minaapaw na sa tubig sa kabasan, apaw naman so tinampo. O dyan yan sa in-between Balsa and Libod. O dyan tabi sa Banwaan kang Malinaw. O ka nakaaging itong si Wilma, so Sherline, nakaaging aldaw, talagang mahiling mo, baha-baha. Siguro paabot sa tuhod. Sumbaha dyan sa may parting Libod. Nadadipisilan mag-aragi sa mga taga-Tanawan, matalip ni pasiring dyan sa Malulos. Dahil nga ni kang baha dyan. Pero dati-dati digdi sa sentro kang Malinaw o dyan sa sentro, poblasyon, Bagumbayan, Payahan, pirmi dyan baha. Maski dit sa nang uran-uran. Kaya kayo sa munisipyo ka to, perming durumog kayo sa mga papel dyan, sa mga opisina ka to. Pero ngunyan hilinga po nindo. Nangangalas ako taya ko, nagkapira na bagang taon, nagkapira ng taon na daipo ki arog kaya na kadakul na tubig na naglulubog iyan na sentro kag Malinaw. Dati arugang kayan sigurado pag nagbagyo kay to ki makusog yang sentro kang Malinaw, kunyaong ka sa munisipyo, day ka na makalusot, day ka na dyan makalbaba, dyan ka sana sa munisipyo, talubog na ang palibot mo. Pero ngunyan day, igwaman dit sana, bako sana so grabe yun.
So minimal sana. Dati-dati na overflow ang tubig dyan sa uning tubangan kang Balsa o kaya yan ang Malinaw National High School. Naapaw dyan ang tubig baga, di ba? O tapos sa digdi sa may sentro, dyan sa may parting poblasyon. Dyan sa may parting Tinapi. May na-overflow dyan ang tubig, pero ngunyan medyo kulang talaga. Nangangalas ako. Ako aram ko na baga taga dyan baga ako. Kaya nga ni pag medyo may maraw tabi Sir Javier na panahon, sabi ko i-secure na tulos ang mga gamit. At sigurado yako mabaha ini. Umala yan. May mga makukusog na bagyong uminaragi pero hirak ng Diyos. O dahil man tabi nangyari, okay, dahil naman pigbabaha o dyan tabi sa Banwaan kang Malinaw, dyan sa sentro. So yan ang dapat na ipagpasalamat sa satuyang mahal na Diyos, o dyan tabi sa Banwaan kang Malinaw. And speaking of Malinaw, Kasubanggi, pinailaw naman ni Mayor Shi. So so tema ngunyan kang Paskuhan sa Malinaw. Dakul sa mga aki, mga taga Malinaw na urugmahon Kasubanggi, maski na nga ni pigsabita ng inagihan kita ki mga kalamidad o ano paman, pero si Mayor, ang pag Mayor talaga babayi adi, kaipuhan mo talagang magsamno, kaipuhan mong dapat magayon ang munisipyo mo. pag babayi baga ang Mayor, dapat arog talaga kaya malinig, magayon. O di yung ginibo ni Mayor, maski na nga ni ngaya inaragihan kita, indasan akong igwapa man ki mga budget dyan. So at least Kasubanggi na pailaw na. Dakol sa mga nagkaurugman, mga taga Malinaw na nagparasyar Kasubanggi. And igwa na lamang ngaya kami ki mapurupasyaran, makapakudak lamang sa mga Christmas decor dyan po sa munisipyo kang Banwaan in Malinaw. So Kasubanggi yan, Paskuhan sa Malinaw, so munisipyo, official na pong pinailawan ni Mayor Shi Capos Bilo. Congratulations kasi Kasubanggi dakulon so tawo. Pagkatapos kang pagpailaw, simple sa nangani so seremonya yata, taday man ako tabi tiyanor na kaduman, iyon na nga niya, naiswido kita. Naiswido kita, kaya wara ako duman sa area. Kan sarong aldaw pa, day kita nakaluwas naiswido kita. Parehas mo, tiyanor, narumduman ta ka pala. Narumduman ko so nangyari sa imo, nangyari man sa ko. Nangyari man sa kuya, so naggagarden ka, nadalinas, parehas nangga. Sabi ko, ko pag nag-iedad na palan, arog na palan talaga kay ni Tiyanor, kaya puwan mo na talaga mag-ingat. Yugon mo yan, para nagano ako, nadalinas ako. Nadalinas ako. Naiswido kita. Di kita nakaluwas na nagkapirangal daw. Kaya wara ako Kasubang kita. Day ko pa kaya, kaya wara ako duman sa munisipyo, pero nahiling ko sa mga pigpost sa social media, magayon so Christmas decor ngunyan, although pigpasimple sa nangani ni Mayor, pero magayunon, dakol sa mga aki na mga nagkaurugma, and dakol man sa mga tao na nagparasyar dyan, at least wala man ki mapurupasyaran sila pagkabanggi, dyan magturo-tarambay sa sentro, igwa magari ki music man dyan, na mga patugtog na Christmas song, o di dyan lamang magturo-tarambay sa sentro, kadaklan man sa tuya may silpuna, o di magkudak-kudak lamang. O di congratulations tabi sa LGU Malinaw, sa magayon na pagpapailaw Kasubanggi Kasubanggi ito. And kang nakaagi man na Lunes, tama, Pichocho, Lunes Pichocho, so sa tabako man,
Duman man sa tabako kay Mayor Ray, maski nag-uran, pahit, rain or shine. Rain or shine kang nakaaging Lunes, formal naman pinailawan su plaza kan tabako na saro man yan sa mga pigpaparasyaran baga kan sa tuyang mga kababayan. Tayo bagang pinakasentro kang first district yan tabako. Pero magayon ta at least ining tulong munisipyo paghali dyan sa Tiwi tabi Ma'am April versus Bilangel, good morning. Paghali mo dyan sa Tiwi, magayon man ang pailaw dyan ni Mayor Jojo Climaco sa Tiwi, malinaw magayon man so pailaw ni Mayor Shi pagabot sa tabako, magayon man so pailaw ni Mayor Ray. Inda ko lang kung nagpailaw naman so malilipot, inda ko lang kung nagpailaw man so Bakakay and Santo Domingo. Dahil ko panaagihan iyo, baka lamang nagpairilaw man, pero alos kadakla nagpailaw iyo, tanganing maski na nga ni inaragihan kita ki mga rimalaso ki kadipisilan, ang espiritu baga kang Pasko maski na nga ni grabe so naagihan ta at least sarong aldaw, sa nagkakapirang aldaw na nagpapasko, at least nalilinga lamang kita. Iyo, nalilinga lamang kita kan sumangay nagihan ta. Tawan sa year man sa nabagang Pasko. Sarong beses man sana ang Pasko sa sarong taon. Di maaling-aling lamang kita kan mga pailaw na iyan. Kung kita mabakal kan para sa satuya sa harong ta, magagastusan pa kita. Tama na yan ang mga may pailaw dyan sa mga LGU. May mapasyaran kita pagabuta sa harong, imbis na ibakal tang so pampailaw, di ibakal ta na sa ng pagkaon, nganing may pag-urarampangan lamang kita sa maabot na Pasko tabi. Yo, sige tabi, congratulations sa mga local government units na nagpairilaw na po kan sa indang mga Christmas decor ngunyan tabing Pasko taon 2025. Serbisyo Asin Reparo. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our... Sige tabi, Merry Christmas sa Saindo. Ringin matamlayong ka pa. In every prayer and sana po, matamlayon pa. Kay puwanta ng pirito ng buhay ta. Of our Savior Jesus Christ. Sensya mo na ta, makakabalik kita kaya. That starlight on the Tamlayon ka pa ngaya. Ay, nako, namiss din do ako. Para kan Lunes kita din nagprograma, Lunes, Martes, namiss tulos din do ako. sing a Christmas carol with one big joy. Ang gusto nga ni dapat ni Roldo kung magprograma. In the name of the Lord. Namimiss din do ako pagdaya ko. Ano? Let's sing that Sige, paano inuharana? Pahain ka na. and a happy holiday. This Talaga ako pwede Chanor na mawara, no? the love Pag nawara siguro ako, dahil ara na panapon ako. stars and
4 minutos tabi bago mag-alas 8. At yan, pwede na kita magprograma duman sa programa. So tama sa 10 to 11. Christmas Kadakol kitang mga dapat na riparuho na di. season, may we Uy, kumusta palang tabi sa mga sa mga bonus tabi nindo? Kumusta? Sing a Christmas Sus Maria ka ngaya, mahapot ka pa. Haloy na ngayang ubo. joyful voice Mga bonus. proclaim. Haloy na baga ngayang tinao. Haloy nang naubos. Pinambayad mi nang let's Merry Ah, Christmas ano na sana ngayang pighala? So SRI na sana. forget the love Hinay ko po. Jesus Ay na. Ano daw di? Igwa pa daw lamang kayo mabot na bonus. and may the spirit of Christmas Ay nako. be always in our heart. Bata ngaya susabi kan DTI na dapat ngaya 500 sa nang gasusunin do pag Noche Buena. Ano man ang pagurarampangan nindo kung arog kaya ng Noche Buena nindo 500 pesos. Mabakal mo kan so mga tusok-tusok. Pwede iya. Bakal ka kipisbol, quick, kikiam. O di yun na yan. May we never forget Pero ang Pasko baga tabi, dapat sarong beses man sana sa sarong taon, dapat ang ano baga, ang pamilya, pag kasararo iyan, pag rayahon iyan, pag tripo ng pamilya, special na okasyon yan. Sa pagrumdum ta, sa pagkamundag kan sa tuyang may kaglalang na si Yesu Kristo, tripo ng pamilya, talagang minahanda yang ki maurag man talaga. So iba nag-uuruli, ali sa ibang lugar, nagkakateripon, tapos banatan mo ki 500 pesos na. 500 pesos niyan, pwede yan. So ordinaryong aldaw. No, ordinaryong aldaw sana. Kung araw kan special, Noche Buena nga ni. holiday. Paiton mo kang 500. May we never forget Inay ko po. what we have for Jesus. Let it Sige tabi ha, so sa tuyang pamaskong handog ha, suporta na sa natabi. and may the spirit of Sabi nga ni, pag si-share ka da kan sa imong blessings, Sir Edwin, Claim the name ang balik ka iyan sa imo siksik, liglig at umaapaw. Yo, let's sing Merry tabi. Christmas Sige po. day. Digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngayon tabing Miyerkules. Ano? Wednesday po. Jesus, December 10, 2025, 15 days before Christmas. we start Sa pangaran ni GM Maestro nila doon ni SM Sir Tony. always in Sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Salamat. Merry Christmas po. what we have for Jesus. Sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, And may the Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ang Bagong Malinaw. Merry Christmas Siyempre yan man dyan si ABC President Cap Art Abela. Day. This season, Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Alba. Jesus, let it be. Sa pangaran po ni Dogabos, mga parantabay, paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa nga ni kung mahiling man kang ibahan. Merry Christmas. Paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana po ini. At yan naman 10 to 11 sa programa so tama sana. Adios amigo. Merry Domo arigato, iringat po kita, bye-bye. holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let it be the one to guide us. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso
Sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.